Nanglitum kadokave do-an aphanta pini Rongker karkli ahirjume lapen akardom nangli pajir-iklo. Nanglitum aphan neli pachini ingtung lake nelitum arong Lamsing Herong pen. Pini rong asarthe pen chenglok ladak chephong amekar do-an lapen riso ejang kadokave ta dak dopetlo. Athe Rongker pulote than thili, inglong longjon, langroi langjeng, rong rup, hem atar rim atar, hem rit kachoboche, atiri arnam kadokave aphan thokpon rut kethok kejir labangso karkli kaphejo arni ladak kurusar pen chenglok rong along kedo sar muchapchot penang kesar atum an do. Pini Rongker karkli along ilitum kachingrum nangkok. Lake ilitum ta chechini, lake rat asai vek, rat asai along ilitum kadokave ta cheto, cherap cheto pensi pachunbom aningkanvang ta. Labangso kacherap cheto pen ajoksi Rongker asai karkli kaphejo aningkanvang ta ilitum pachunpon un. Lapen arnam athengno sitame atur adak ilitum aningkanvang ta pusonsi chohangpon chukurpon. Lahenlo Rongker karkli jasemet atirpi alamthe ke. Jongsi ilitum honghari ajutang jubat pechanji aphan nanglitum kadokave nohok kedo ahavar tin kethe keding atum sitame nanglitum chinghonduk pulote ilitum jutang jubat aphan la neli SRB Vixes Videos YouTube channels aphan nanglitum antin ta subscribe tha lapen ilitum Karbi jutang jubat aphan si pechan-ik nang, lasi like, comment lapen nanglitum ahavar along pini Rongker karkli kaphejo kopu koson ma nanglitum kadokave tha than pachini aphansi neli nanglitum aphan choningriponlo.